Burundi hariko himba ubutare amakoperative arenga 200, mugabo Uburundi bwinjiza zéro. None amakoperative ariko arakora, ntariko arakora? Twofuta ubu bushikiranganji bw'amazi meza, amasoko ntangangufu n'ubutare n'agataka, Abarundi boba bahomvye iki? Igitoro kigugwa n'amadevize. Amadevize yobura gute dufise inzahabu, dufise coltan, dufise cassitérite, dufise? Ayo madevize yobura gute? Ninde yosigura ingene tutagira amadevize dufise fer, dufise or, dufise coltan, dufise terres rares, dufise ivyo vyose, tubifise cuivre dufise, ugaca uvuga ngo wabuze amadevize? Ivyo birabaho? Umunsi turamutse duhura na mwebwe mugize ubushikiranganji bw'amazi meza, ubutare, amasoko ntanganguvu n'ubutare n'agataka, kugira ngo turabe icyo twokora, ibyo tumaze gukora, kuko ibyakozwe novuga ni ko ari nko gukora umwimenyerezo, turabe yuko bishoboka. Dusanze bidashoboka, ngira ngo twaca dutanga imihoho. Mumaze iminsi mwese mukurikirana, n'abenegihugu bose bakurikirana, ko uwo mwaka ari umwaka twavuze yuko ari wo gutangura rwa rugendo rugana mu 2060, igihugu giteye imbere. Kugira ngo dushike kuri irya mbona kazoza, twarabanje turaraba yuko dufise ibyangombwa byose bishoboka kugira ngo Uburundi butere imbere. Tubanza kuraba umutahe Imana yaduhaye, ariryo tunga kama, dusanga turabifise. Turasubira turaraba tuti: mbega ababikora bobo turabafise? Abokora? Dusanga Abarundi n'abakozi. Tuti: mbega igihe ho twabikora turafise aho dushorera? Dusanga turafise aho dushorera. Ni ukuvuga yuko twasanze ibintu byose birakwiye kugira ngo Uburundi butere imbere. Abantu benshi bahora bavuga ngo ntibikwiye, ngo iyo batagira amahera. Nanjye nambaza ikibazo nti: mbega amahera n'igikorwa hatanguye iki? Ibyo ari byose ntihatanguye amahera. Rero ubushikiranganji bwanyu ni ubushikiranganji abenegihugu bose bahanze amaso, nibwo bushikiranganji mutima w'ubutunzi bw'igihugu, ni ubushikiranganji mutima w'ubutunzi bw'igihugu. Mugabo uravye Uburundi kuva aho bwabereyeho, uca wiyumvira uti: none iryo tunga ririho ku vy'ukuri? Ni mwebwe abenegihugu baraba, kuko Uburundi burafise umurima butegereza kwikorako, umurima wenze. Ubutare ni umurima weze Abarundi bategereza kwikorako. Ntivyumve vyokumvikana ingene dufise umurima weze, hanyuma tugaca tuvuga ngo turakenye kandi dufise umurima weze. None habuze iki kugira ngo uturamire? Maze iminsi ntembera ndaba ibijanye n'ubutare mu gihugu. Je narumiwe kweri, sinshaka kumva igituma dukenye, narumiwe. N'ubu mwarabonye uwo mperuka gutuma ko ntiyora ivyo bivu biri ngaho, bizane hano turabe, tubironge, turabe. Nsanga ahubwo ivyo bivu ni ubutare gusa. Twariko turaba ubutare bwa titane buri mu Kiruhura, bajya mu Cibitoki, twasanze n'iryo vu ni ubutare gusa. None ntuze 87%, mwumva ivu ryose atari ubutare? None dushobora kuvuga gute ko Uburundi bukenye bufise umurima nk'uwo? Aho ni hamwe mvuze, hose nagiye ndatembera ndaba. Nararavye ubutare bw'icuma dufise mu Kibago hariya, mu ntuze, mu Makamba, Kibago, Ibukinanyana, Igitega, Iburaza. I Butihinda muri Muyinga, kuri fer gusa. Ndavuga: none kwiki tuvuga ko dukenye inzahabu? Intara nagiye nazungurutsemwo ni intara nyinshi, mugabo muri byose cyantangaje, mu Burundi hariko himba ubutare amakoperative arenga 200, mugabo Uburundi bwinjiza zéro. None amakoperative ariko arakora, ntariko arakora? Kuko nimwaheza kumbwira ibyo mwakoze mu minsi 100, duca tutangura kugira ikiganiro rero, twimbe neza mu mizi, turabe duce tuva twiha ikirangaminsi, tuba tuti ubu tugiye gukora 1, 2, 3, 4, vyase duce tuba tuti minisiteri tuyifute, abenegihugu ntibayikeneye kuko ntaco bazoba bahovye. Ubu maze iminsi mbaza nti: mbega ubu bushikiranganji nk'ubu tuza kuvana, ndababajije, twofuta ubu bushikiranganji bw'amazi meza, amasoko ntangangufu n'ubutare n'agataka, Abarundi boba bahomvye iki? Muce munyereka ico boba bahomvye. Rega ubushikiranganji bashobora gufudika. Ndabakarira ko ubushikiranganji bwafuze, ubushikiranganji bw'intwari ibereye, Abarundi bahomvye iki ko bwafuditse? Hari ico mwabonye bahomvye? Vyerekana ko ataco bwari bumaze, kurya amahera y'igihugu gusa, atanakiwe ariko barakora babangabanga. None hari ico bahomvye? None Inspection générale de l'État ntikora ata bushikiranganji buriho? Nta twebwe Regideso yokora, OBM yokora, AMER yokora ubushikiranganji butabaho? Tukabufuta kuko ntaco bubereyeho. Ubu no munsi tuvaho ducanye amahani, tuvaho ducanye amahani, kuko iyo nzu itegerezwa kubaho. Ikigira kabiri bahanze kw'amaso abenegihugu, Abarundi n'abakozi, Abarundi n'abakozi. Hageze rero ko bakora kugira ngo batunge, barakenera amasoko ntanganguvu, barakeneye umuyagankuba, barakeneye igitoro. None ni gute abenegihugu barabironka? None batabironka, wumva tuzoshika kuri rya hangiro? Mu Burundi nasanze dufise amazi menshi, tukagira inzuzi, tukagira n'imitumba. Ni ukuvuga yuko amasumo aruzuye, umuyaga nkuva mu masumo, amasumo aruzuye. Noneho bahabuze iki kugira ngo turonke uwo muyaga nkuba kandi amasumo yuzuye? Igitoro kigugwa n'amadevize. Amadevize yobura gute dufise inzahabu, dufise coltan, dufise cassitérite, dufise? Ayo madevize yobura gute ko tubifise? Ivyo dushora, ninde yosigura ingene tutagira amadevize dufise fer, dufise or, dufise coltan, dufise terres rares, dufise ivyo vyose, tubifise cuivre dufise, ugaca uvuga ngo wabuze amadevize? Ivyo birabaho? Tuvuga yuko amasoko ntanganguvu Twikingire indwara y'akaranda Mpox, Mpox. Haraheze iminsi twarinjiranywe n'indwara ya Mpox. Iyo ndwara ikaba imaze kwibonekeza mu ntara zitandukanye. Uwufashwe n'iyo ndwara ya Mpox arashuha, akama uruherehere ku mubiri, akagira amasumbi, akameneka umutwe, agakorora, agacika intege, akababara mu mitsi no mu mugongo. Ugize kimwe muri ivyo bimenyetso, cunyarukira ku ivuriro rikwegereye, kandi iyo ndwara ivugwa ku buntu. None iyo ndwara twoyirinda gute? Twokaraba neza kenshi gashoboka n'amazi meza n'isabuni, canke tugakoresha umuti wica imigera. Twokwirinda gushurashura. Ku mugabo yahora agwaye, yokwirinda gukora imibonano mpuzabitsina mu kiringo c'amezi 3 asohotse ibitaro, kuko imigera iba icibonekeza mu ntanga ziwe. Twokwirinda gukora ahantu canke ku bintu vyakozwako n'uwufise uwo mugera, tukirinda no kuramukanya dukoranako. Twokwirinda kubana n'ibitungwa mu nzu, gukora ku bikoko bigwaye vyipfishije canke kurya inyama zavyo. Twese hamwe dusabwa kwikingira no gukingira abandi indwara ya mpox mu gushira mu ngiro impanuro twama duhabwa n'abajejwe amagara y'abantu. Ubwo n'ubutumwa muhawe n'Ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida. Ategerezwa kubaho. Abenegihugu murazi, amazi ni ubuzima, amazi ni ubuzima. Mu Burundi dufise ibakwe ko amazi y'Uburundi yose upfa kwiyimbira mw'iriba, amazi ni meza, ntakeneye guhingurwa. Vyoshiga gute ko abandi barinda kuyahingura mu mahinguriro baronka amazi, muga wewe ugenda gusa ugatunganya hariya kw'iriba, amazi agaca aza arisesa? Umunsi umwe mu Kayanza niho natangariye, ngiye kuraba irya ntuze hajya bamininira rya amazi mu Kayanza, hama bakambwira bati amazi ava mu kibira. Muravye centre Kayanza hiri naho ikibira kiri, hanyuma nsanga iyo baminina ntibaminina nashikana 40%, nka 60% yaca yisesa yigira. Nca mbabazwa n'ingene nayo ariko aragenda batanayavomeza n'imirima, akagenda yisubirira mu mwonga. Avugana abantu bafyinye kabisa, turafyina, turafyina. Nca mbona yuko mu Burundi tudakeneye ibintu vyinshi kugira amazi akwira igihugu cose. None ko mu kibira ariho hejuru, mu Burundi bwose niho hejuru. Mu byo nize, sinzi ko nkivyibuka, umenga twarize ibintu vyitwa vase communicant. Sinzi ko vyoba nko mu bushikiranganje abaraba ivy'amazi, sinzi ko vase communicant baba bakivyibuka, boca basubira nko mu wa 8 kuvyiga. None gatuze hakenewe imoteri zihe kuri vase communicant? Ugaca uvuga ko amazi, abenegihugu ntibagira amazi yo kunywa. Kubera iki? Irya chapitre yitwa vase communicant mwarayibagiye, nayo mukizi ko abantu benshi narabonye ntibigera bibuka ivyo bize mw'ishuri. Kubera iki? Benshi bize barondera impapuro gusa ziri gusa atakirimwo. Nico gituma abantu benshi batirisha mu mashuri, batirisha kuko arondera urupapuro gusa ngo ruzomushikana kurya ivy'igihugu ataco yakoze. Nico gituma bashitse ku kazi bashika bicara, ntabona ico akora n'ico adakora, yicariye uko. Ibintu bitegereza guhinduka. Abenegihugu bakeneye amazi meza kuko n'ubuzima. Ibi bitatu vyonyene birerekanye yuko ubushikiranganji ari wo mutima, ari wo mutima. Nuvuga bushatse ubu nyene mu myaka itarenga 5 Uburundi bwaba bwashitse mu 2060. Ubu bushikiranganji bwanyu bubishatse, mu myaka itarenga 5 Uburundi bwaba buri mu 2060. Ega ntuze unywa amazi meza, ingwara zibaye, amadevize urafise, uca wubaka ibitaro vyiza vyiza, urafise abantu b'incabwenge bakora ibintu, nta na kimwe twobura, nta kimwe twobura. None rero uno munsi twaje kugira ngo turabe uwo mwimenyerezo, ico mwakoze, duheze turabe ko abenegihugu ubu nyene twoja kubabaza aho cava ngo nivyo akatwara karose, kuko bijya muvuga ngo mwicaye mu biro, nta na kimwe muba mukoze. Mu minsi yeze naho mbona batanze amanota mu bushikiranganji, nkaza mbona ubushikiranganji bwarose 90%, nkarondera ico abenegihugu baburose ko nkabura, ngo naratonze ku kazi. Wari utonze uri umu consultant. Abantu baratonda ku kazi ari aba consultant ba ONG y'inaka, ukamubona ngo yatonze ku kazi. Kugira tumenye ko watonze ku kazi, tubona résultat mu benegihugu. Ngo natonze ku kazi, nahugiye gukina ikarata kuri ordinateur. Aho rero ni n'uwuyikoresheje. Abama ordinateurs bayataye mu bubati akomeye banganiye, kandi bakaziguraga, budget ya leta ikaza, mugabo izo ordinateurs zose zatawe mu bubati. Abo ni abagize, kuko hariho abavuga ngo batonze ku kazi. Babajije: "Tugiye gukora iki?" "Ngiye ku kazi." "Gukora iki?" Nuvuga atonda atagiye ku gikorwa, atonda atagiye ku gikorwa, atonda ngo atonze ku kazi. Nicyo gituma muzobona n'umwana yafashe diplôme saa 10 uyu munsi, ejo muhuye aca ngo ndi umushomeri, kuko so kuja gukora ngo ndondereraho ngo n'umwana wanje yoba aricaye ntuze, ngo rega wa mwana wanje yahejeje amashuri, ngo ntiwondonderaho aba aricaye, saha barakora, oya, aba aricaye. Ubu rero kugira dushike mu 2060, dutegerezwa guhindura ingendo, dutegerezwa kumva ko dutegerezwa gukora ibikorwa bifadika, kuko irya foto mbere rero burya turiko turayikora, ifoto mu 2060 twerekana ingene Uburundi buzoba busa. None iyo foto tuzoyishikako ataco twakoze? Ntivyikora. Inzu uvuze uti: "Je nshaka mu 2060 nzoba mfise inzu nziza", urayiraba mu maso, ugaca uvuga uti: "Kugira ndayishikire nokora iki?" Ugaca uja ku kivi ukayubaka, ugaca uvuga uti: "Ya nzu ndayishitse." Kuyishitse ko hakiri kare, ugaca ugira umunsi mukuru. Natwe rero murumva yuko mpereye ku gusuzuma ku bushikiranganji, mutima w'ubutunzi bw'igihugu. Nimuze musubire kuvuga ngo finance ni mutima w'ubutunzi bw'igihugu. Kugira muje kumusaba amahera, mutegereza kumwereka twazanye angahe. Mbere nibaza ko ubwo bushikiranganji bwanyu nibwo bwa mbere twari dukwiye kuvuga tuti: "Ntimubahe n'ifaranga rimwe batatweretse ayo bazanye, bahaye andi maministeri." Vyoca bigenda neza, vyoca bigenda neza tubigize uko. Rero nico nabatumiye ko turaza guhanahana ivyiyumviro duhejeje kuraba ibyo mwakoze muri iyi minsi 100, résultat. Ntimuza kumbwira ngo twaragize inama, oya, ni résultat, nkeneye résultat. Uruvuga ngo twaragize amanama, ntihagire ico nimwa mwari mwagishizeho ico futa ngo la présence, ngo twatoze iminsi yose ntitwasivye, nivyo mwari mwabishize ngo futa ivyo, ntimubinyereke. Nshaka résultat, niyo nshaka ko munyereka, hanyuma bice bigenda neza. Rero turaheza duhanahana ivyiyumviro mu nyuma kugira ngo aho twoba twarashaye twishayure, aho naho byagenze neza duce tungura vitesse kugira ngo tunyaruke, Uburundi butere imbere. Rero ubu ijambo ricari bagwanye, cari bagwanye, hanyuma BSD nayo nyene iraza kuvuga ico yabonye, kuko iramaze kugira évaluation iraba amaministeri amwe amwe icyo yakoze. Baraza kugira commentaire, duheze rero duce rutangura guhanahana ivyiyumviro no kuyandi ma sujets. Murakoze, Imana ibahezagiye.